Nyob zoo na, hnub no kuv yuav coj peb mus saib ib daim teb yeeb na. Cov no tseem me me aiv na. Cov no tseem me me aiv tab tom ua kav zom zaws. Los tuaj lawm lauj. Ntawm no yog daim teb yeeb. Zoo nkauj tiag tiag li os. No yog lub paj dawb na, pib zeeg nplooj lawm os. Ho lub ntawm no ces yog lawv twb txo na, lawv twb hlais os. Lawv muab ib co, nws muaj ib tug kaus os, lawv muab kuam kuam no ces tawm kua mis, tawm cov txab lawm ces lawv mam li muab rab diav tuaj kaus. Zoo nkauj tiag tiag li os. Tseg tau ntev tau kaum tawm xyoo no tsis tau pom li na. Nyuam qhuav rov qab tuaj pom no xwb. Txiv txiv twb tag paj ua txiv, txiv ntau tshaj cov paj na. Cov paj no zeeg tas ces ua txiv yeeb ces lawv hlais xwb lauj. Ntawm no lawv twb hlais, twb pib hlais ib co, cov loj zog loj zog ces lawv twb hlais tag na. Zoo nkauj tiag tiag li os, tseg tau ntev tiag tiag tsis tau pom yeeb li na. No ces yog txiv ntau xwb, sab no yog txiv ntau xwb. Tshav kub kub heev tsis pom zoo heev. Sab tom no thiaj li yog paj ntau, ho sab tod ces yog txiv qaum ntau lawm xwb. Txoj kev lawv pais nqa dej los ywg thaum cov yeeb tseem me aiv na. Los ywg, lawv ce lub pas dej no coj mus ywg xwb na. Ce lub pas dej no coj pais ywg cov yeeb no xwb. Zoo nkauj tshaj plaws. Tuaj pom no mas kho siab tiag tiag li os, nco lub neej puag thaum ub peb tseem nyob toj siab na. Peb mus saib ib co nyuam yug yeeb uas tseem me me aiv es lawv muab rho pov tseg, tiam sis mas peb yuav khaws coj mus kib noj na. Yug yeeb yog tias leej twg tsis tau noj no pom mas, pom ces sim noj seb nej puas nyiam na. Cov yug yeeb uas thaum nws nyuam qhuav tuaj ntev li ib noo tej ntawd es mos mos no na, mos mos li ntawd. Kuv mam li coj nej mus saib os. Ib pliag kuv mam coj nej mus saib hais tias cov yug yeeb uas kuv yuav coj mus kib noj zoo li cas. Tsob no na yog lawv hlais lub no na, tsis pom zoo. Lawv hlais no ces tawm cov txab hauv los ces lawv mam muab diav tuaj kaus kaus ces coj mus ntim cia na. Paj yeeb zoo nkauj tshaj plaws li os. Cua tuaj ntxiag xwb os, kho siab zim xwb os. No na yog cov yug yeeb uas kuv hais na. Cov no ces lawv tuab dhau ces lawv muab, lawv tuaj rho, lawv tuaj rho, lawv tuaj tshib na, lawv tuaj tshib tuaj rho tuab tuab ces lawv tuaj rho ib co pov tseg ces tseg sib sib li no xwb. Ob hnub thiaj li tag paj thiaj li tsis txi tej lub txiv qaum loj. Tshav kub los kub ho. Tshav kub li kub no. Cov no na yog cov uas kuv yuav coj mus kib noj na. Qab tshaj plaws na. Yog leej twg tsis tau noj ces sim noj na, yug yeeb na. Qab tshaj plaws, yog tias thaum tsis tau paub mas xav tias ntshe tsam noj muab kib noj tuag ua yam lawv cov uas noj noj yeeb tuag ntawd na. Xav tias tsam ib pliag noj tuag ntawd tiam sis mas tsis tuag na, noj qab tshaj plaws na, tiam sis tau mas nco ntsoov mus nrhiav yub yeeb los kib noj lawm xwb na. No ib tug phooj ywg no tab tom de, tab tom de coj mus kib noj na. Hnub no ces wb tsis muaj dab tsi noj ces wb tuaj txog pem lawv teb no na has lawv tab tom rho lawv cov yub yeeb no pov tseg, ces wb thov lawv hais tias wb xav noj, wb nqhis wb thov lawv tias kom lawv rho coj los pov ib pawg no es wb mam li khaws coj mus kib noj no na. Ib pliag ces no lawv muab dob lawv muab tshib tag no ces ob peb hnub ces loj tuaj ces nws sib zog ces nws txi txiv, nws ua txiv ces ua tau tej loj loj, ho yog hais tias tuaj tuaj tsis tshib no ces nws sib sib laus ces nws nka nka li xwb. Ces lawv thiaj li muab tshib kom sib zog kom nws loj tuaj es nws thiaj li txi tej lub txiv loj na. Li no xwb os, mam li sib ntsib dua, kuv yuav mus txhem cov yub yeeb no mus kib noj lawm na. Mam ntsib nej dua lwm zaus, nyob zoo nej sawv daws os.